la bibita. Uffa pigna. Ciao Milo. Altezza, non ti senti bene? Do per diete. Sto bellissimo. Ho l'influppigna. Ma che ci fai in giro? Dovresti stare al caldo. Non posso. Non posso, ho troppi impegni. Stanno per arrivare gli ambasciatori dei regni confinanti. D'accordo, ho capito. Vado a chiamare subito lo gnomo dottore. No. Aspetta. No, per carità. Mi direbbe di stare a letto per un'intera settimana. Ora che ci penso, so io come posso risolvere questa situazione. Ciao Milo, ciao. Chissà che cosa le passerà in mente. Milo, sei contento di venire questa sera al Sabba? Vedrai, sarà una serata memorabile. Eccoci. Oh, strega varona. Ciao. Altezza, quale vento di fiaba ti porta da queste parti? Lasciami indovinare, ti serve un filtro contro l'influpigna. Sì, sto malissimo. Scordatelo, sono molto impegnata. Aspetta. E 20 lillari d'argento potrebbero bastare? In questo caso sono molto contenta di aiutarti. Mi venga un colpo della strega. Strillo, dove vai? Torna qui, dobbiamo partire! Aspetta, e il mio filtro? Sì, guarda sullo scaffale, terza boccetta, seconda mensola a destra, Strillo, torna subito qui, bisce secche! Seconda mensola, terza boccetta, o ha detto il contrario? Vabbè, devo vedere. Fate madride. Dunque, abbiamo qui. E questo? Che cos'è? Ricostituete. Beh, sentiamo. L'odore è pessimo. Fate madrina, aiutatemi voi. Speriamo nel gusto. Che per tutti i nidi di vespe e di vipere mi sento così strega. Biraz ara versem iyi olacak galiba. Yüce Onos, özür dilerim, istemeden oldu. Hapşırmak isteyerek olmaz ki Selena. Neyse, çok yaşa. Siz de görün. İşte yine başlıyor. Hapşu! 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 Sende bir şey var Selena. Bu kadar hapşırmak fani olmayan birisi için pek de normal değil. Afrika, Antarktika derken fena nezle olmuşum. Abla, Allah rızası için sadaka. Efendim? Sadaka abla, para. Ben para kullanmam. Yani anlayacağınız durumlar böyle. Hapşu! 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 Selena iyi misin? Sırtına falan vurun. Melusit! Kızlar, ya benim çileğe alerjim var. Ama... Of! Ya ne yapacağız? Hapşu! Çok yaşa. Yok kızlar, bu böyle olmaz. Ben hemen Ütopya'ya gidip bir çözüm arayayım. Evet, çok güzel bir fikir. Ben bu balonları alıp Kıvılcım'ın odasına götüreyim. Kızımın odasını süsleyeyim. Ay, Kıvılcım'a ne kadar güzel bir sürpriz olur. Ha, evet, çok güzel fikir. Ben şunları alayım. Hop. Sen bu balonları nereden buldun? Kızların odasından. Ay Kıvılcım sorma. Ya her şeyleri tammış gibi. Bir de bu beslemelerin odalarını böyle balonlarla süslemişler. Sinirimi zıplattılar yani. Ya ne? Hayatım, onların odasındaydı. Baktım böyle çok güzel görünüyor. Dedim ki Kıvılcım'ın odasına asayım bunları. Yavrum sevinir dedim. Güzelim benim. İyi düşünmüşüm. Ya! Ay!
Aslı yenge biz konsere gidiyoruz. Ben de gideceğim Aslı. Nereye kızım? Yat, hastasın işte. Herhalde gidin demek istedi. Aslı ben de gideyim mi? Ne olur ben de gideceğim. Yat dedim Kıvılcım. Ya Kıvılcım senin de konsere gelemeyecek olman ne kadar kötü değil mi? Ya nereden böyle grip oldular anlamadım ki. Defol gidesin. Aslı ne diyor ya? Hadi abla gidelim. Size geçmiş olsun. Aslı burnum akıyor. Çok yaşa.